Omuroberi kubwatia tubwati getango ky'emyaka igo nabo kurigerirwa n'ebigori byonse. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Uzito somya bamura bacheko ya mandege. Good morning omwancho mworigereria korwandonsi ase kwa bokire korwa karibu sana somoroberi obwetwane yagetembe emambeiga yeritwerigaria Jumaine chitariki 10 chomotionyego kabere omwaka oiga o 2025 etwani yabugire korwandonsi asore karugetanda tunyarako batokoboka na gochake miroberio yerutukeriga na bego toko mwakira mbuya mono nyasaye asokonekya gotore no butuko bware ngo botambe kure ntwanyarako batokoboka asenchira ere engia karibu sana korwandonsi asore nchini gonkoro kwa Clinton Ndigi baro notogendrete konekya una omuroberio bwetwane yagetembe nkogendrora asenchira engia keroto muganyete Matilda Obaigwa hanyarako baga koirana ase enchira ya bene gokorwandonsi asoro mwancho murigeria karibu sana una nachika gokumanya rituko neria Jumaine chitariki 10 asomotinyiga bubwanchani metomotinyi kabere asomwaka nomotinyi bubwanchani na boigori tuko ria banchani ni chitariki 14 ejuma yeikeiga gokoroko bara rituko ria Jumaine na ijuma amatukati garitanga abere atatuiga igobono nogendete kwenekia obwanchani gocha 7 mino bose echiamate chiri ibonya tuko bakogwancha na boigo ogendete kwenekia obwanchani gocha somoroberio oyiga ubwetwane ya getembe karibu sana na mange nkwariganiriti ase omoroberio iga emambi ya rero turache gosanga amange asokwe manyari ane kiwe kurwa sensemeria ya amangana amayana boigo ari ane kiwe kurwa sensemo ya magazeti au tochigo sanga sobwa mokomanyana ria ya chigazeti au cheteri baga rieri tangani na boigo sensemeria yende yogo chia korigeria enkwana yaito emambi ya rero nigo turache gutwara bagani babera se studio gochakera chinsa ibere mambiaro turache ko batogo kwandra enchiremo yoko basemia na koenekia buna abasubati ngo yasoya bare se chikosi chiga chia technical and sciences kero ekyombekeri kia United Nations Kenya tukabage kobeka ritukeriga eri 11 kiro motinyo kabere kira omwaka no gochengera abasubati na boigo abana abanyaroka asemiroberi yabo yogo yasoya se chikosi chiga chia sciences bakotebanga STEM yuerenga STEM yiga kwanike buna abasubati abaga nabana bega banyarukango yasoya bare ase chikosi chiga chia technical na boigo chikosi chiga chia science go ritukeriga ryo chengera obakoreri bo basubati na boiga abana banyaruka asensemeria ya sciences ntochiko nyakabato go sangana Daktari Rayoli Douglas Mosoti PhD na boigo Daktari Obed Nyabaro PhD tochiko sangana barbo ase obwamo gochakera chinsa ibere koregeria ngakitogo chengera ritukeriga na boigo ngakyobo semi boko bwatokwa gochia sabasubati na boiga abana banyaruka go yasonania ase chikosi chiga chamaboko kwegenderia ase nchirengi gotoskaru mwancho muregere gikoroga chinsa ibere tochigo sanga ase obwamo konekia bunangu kumanya tore kurwa ase ensemeyo na boigo ase ensemeria ya kabere tochiko nyarako batogo so agikoroga enseyemo no yuminto sam meyenda buna botambe tonyarako batogo so ase ensemo ya magazeti go so asoboime koregeria na ria ya aire baga ri tangani ase chigazeti au haiga Kenya emambiga ya rero korende ase obwenge tiganda chika komanya hase chigazeti chiri tubwate chiri turache gosanga ase chinga kiecho tunyarako batoko komanya na ria ya are asense me ultimate mo director na to chake ne gazeti ya The Standard korigeria na ria ya iri baga ri tangani emambi ya rero gazeti ya The Standard ko nyarako bage kubeka robot yago oronene kigima kubwate kana nebikaro bye bunge ebyo bikagere ko iranirwa rituko ria rero ase
ebunge nene county ya Nairobi kubwatikana no kuna cha we ekigambere kende kurwa somo choria ase okuraria obomo bwazimio buna nabo bwa abange ase bunge yo igo kungusano gotine ngo kagere kwane kiwari tkoria ro mwanchu murigeria asaba jumba bagabono bakwirana bikarebyo maiga yoko basomo tumoko oyo iga omotambe bwa erusa nigo kungusano gotinde ngo kagere kwane kiwasabange baganye tukomanya Kenya kwanza ngocha ngwanchirere kubwatoke biroge biga egochia se obomo bori bwazimio bosenga kiase nginche gazeti ya Standard yagotabanga biased speaker wagotabanga the high court ruling declaring Azimio as the majority party sets the stage for a tense parliamentary session today. Will MPs from both sides abide by the verdict, or will Kenya Kwanza resist the shake-up? All eyes on the Speaker Moses Wetangula, whose earlier ruling now seems to have stoked the political storm. Tochiko Sanga sense meyo koligeria ase editukeriga ebikare bikagaire kwerandiro ine gazeti ya The Standard mwanchwa omorigeria nabo igo tigatoske bosio tonyarako batokorigeria gazeti ya The Daily Nation ende tumanya na barabo nararia ya baeteri bagari tangani kego ikensemo ya magazeti tochikosoa ase oboime mambiarero gazeti ya Daily Nation egotabanga agony for youth after Ruto visit nyoro mwancho morigeria omo raibwensi ya Kenya Moske William Ruto na tware taro ya bena so erogongorori rwa Northeastern kurende keraika sensemeria isiolo akanyarako baka gotora chinga kichin Kongo koba nyarako baka chinga kichin Kongo kurwa sigatia basaya bare kuoga kubwatakana no gotago kwa nemeroberio yeserekari ase igati yabasaya abo maiga yo muraibwense gukore taro banyarako babako bekwa byara abasaya gwetania ange 50 iga nigo baigetigwa ase ekigambero rituko riegoro maiga yegati abantu bari bokurwanira obwande bwo mwanya bantu no bego chiamate chiabasaya bega konyarako bakwenekia okorobekana nigo baigetigwe bosio bwekigambero ase gazeti ya Daily Nation egotabanga 50 suspect arrested in a police crackdown in Isiolo town on Saturday hours after presidential visit were mad by heckling as bagotabanga yesterday they were arraigned in court amid the protest from relatives and human rights activists who accused the government of intimidation and harassment. Higonto chikunya kobato kurigeria tokomanye buna emirobirunga ki ya negative nabo igetaro yiga yumuraibwense nyuranga natwara etare yiga se ensemeria ya Western Kenya akanyira guika ensemeria ya Northeastern asanya tkobaga kubwato kobosibore ebwa bananchi kurase chinseme chokweri kya senchirengia asomoroberio bokwane kya konyora ebibande ine gazeti ya Daily Nation tuchikosanga asobonge tikabano toso ase gazeti ya The People's Daily na rotomanya People's Daily na raria ya bagari ritangani emambe ya rero mwanchumo rigeria gazeti ya The People's Daily nigo bono egoteba buna MPs or members of parliament Ruto's sha is a sham bagotebanga umurobero muyebo kubwato kobokonyi bubobwenia Social Health Authority nigo tabwati merobero ere emiya yogo chia kwenekia buna bananchi nkonyora bare bokoreri burobya asabatendere be umurobero igari tukori gorombanya takoba mwanchu murigere bakomerana ne committee area ye bunge enene ha se sector yobo chenu na bakanyara ko babakobori wa amaborio ayubatanya arteko baba kwirania ase nchirengia abatenria baiga nigo baikirana tukorigora ase obosebosi bwe committee yo koria go kwandra inki kegerete umurubiri go taraikirana ase nchirengia bananchi kibataranyora bokoreri bore obuya ase bona bajumba abo banyareko baba gotabanga umurubiri ga turaikirana ase nchirengia tuguskansa go mwancho murigero chebiche yo neyo mheshimiwa Raila Odinga oyonya takobaka gwikirana sumo yega bwa masabo wariganatiwe na baraya basuba tikoro ase kya makeria ODM asensemeria Bomas litukorigoro ase county ya Nairobi ase yarokanete buna it's the final rally yo mheshimiwa Raila Odinga koenekia koenekia miroberio yaye yogokora esabari ye campaign ya beire ya matuka mange yogochewe ikirania gochorwa kobo munyakero bwekembekerikia AUC chukure chikagere koenekiwa Kendi egocha mheshimiwa Raila esogetia gatebanga nare tayari ase chikure chonye gago chia kubwanya sae kagwanja nigo arachi kwerwa koenekia kubwato kobo karigo chia soro ngoro Africa onye gego chikonyare kana buna tarigo chikonya ga konyora obubwi na bago chia gwanchirana koenekia buna emirobero ne chigo sukabosio ndora chikubwa ene kyoro ngoro Africa ngogendra rore ase nchirengi na mangane getiwe ase omoyigoyo mwanchu murigera ase nchonto muro chomo governor bwe county ya Nairobi mheshimiwa Johnson Sakaja
negati ya bande bagoikirana se omo yogoyo kurende omorikyo monne bw'ikiame kiga kia ODM Mheshimiwa Edwin Sifuna nigatarorokanete na boiga mabori nagandete kubori wasengenchino nyo Mheshimiwa Raila Sechinkwana chiae tanyariti ko baga komokwandira sekeri buno Mheshimiwa Sifuna nigasama tukabwango iga abeire ga komochiwa negati ya barekuru ase ekiame kiga ya ODM igonto chigo sanga sobonge ase gazeti yo ya The People's Daily teto sikobo sibono mwancho murigera tukorego komanya aliaro rase gazeti iga ya Taifa Leo hemambi ya rero asiri tukeriga rikomina rimasomo tinyiga okabere mwako yiga 2025 gazeti ya Taifa Leo tabanga Gachagua tapatapa mwancho murige nyugo musike Gachagua na kwanete rituko ya moisondega gatabaka nabwate kiama kia kiage siasa ekyo agendrete gusanga negatia bara ikuru ase chinsemo au kia veire inkire tayare kurenta rigo chikoge chakia bwangoiga asate birenga nemero video yaye yibene kiame kyonge chikoja bakego chakiwa samatuko alebosio gazeti ya Taifa Leo tabanga kwa mara ya tatu Rigathi Gachagua amehairisha uzinduzi wa chama kipya anachoamini kitangoa Mheshimiwa Ruto mamlakani mwaka 2027. Watabanga aliyekuwa naibu rais anasema hatua ya kuahirisha uzinduzi wa chama kipya hadi Mei mwaka huu ni mpango wa kumzuia Rais William Ruto kukivuruga. Afichua chama hicho kitakuwa na sura mpya ya kitaifa sepeji ya kabere mmuroberio yuntu chuna kwa toko yosangase nchira yobo ikirano asiba watabanga bono musikeri Rigathi Gachagua kubatakana ne chinkwana chebose sababu cha bene asoko abo abune kiameke kya inge chigusarigwa niganya reko bakagosukia sentunde taria yamo chintunde chitari bere na boygo wika chintunde agatato asa konya gosukia bosio ogochakiwa senchira bene wikiameke gakege siasa kiaro manyane na babatani bae bagotebanga nigo kibwate esura eria kwene kyabuna bananchi kurase chinsemo chonse ga Kenya kubwate nigo bare abigo ikiame kyonge chikonya koba gekorosia serikali aso mwaka wechiri bere berongebere na isano na ibere na sensemo gari echigosoriro chetimu ya Manchester City na ichikomera ne timu ya Real Madrid ritkoriyarero ase omuroberio ryo UEFA Champions League playoffs kwene kyabuna ningo gochigosoa round of 16 kemira negetingu kigima mwancho murigeria ne gazeti ya Taifa Leo igonigati yari turacheko batugosanga asensemo ya amagazeti kwene kyabuna ngo kumanya turasenchira yobo ikirane gotoskare mwanchumo rigari karibu sana nabo gosangana inche onyara ko bagokomanya kuruase kwa bokire na raria ya anekiwe nabo gemero biriyeri tuko na raria yegwetera se namba ito esimirase screen yago gago mwanchumo rigari 0726447367 nabo ga sensemeria ya Facebook Getembe FM sensemeria ya YouTube buna Getembe TV bosase mitandao ya nebuna Clinton ndigi tonyara ko ba tugosanga kurbono goika omwerio Lucas Mugaka nerore kuruase sensemeyo ye camera nabo igo mo director Havila Kariri kurwase studio ya Kabere bono mwanchu murigeria tigatora so asensemo ya mangana maya gukumanyia na radia ya anekiwe guikira semambe ya rero aserituko yegoro mwaziri yote ndrete amangana yechinguro chiga chumurero Mheshimiwa Opiyo Wandayi anyaratuko baga kwenekia etaro ya vene ya magendro yo kwenekia una bananchi kurwa sorongo rwa Nyamira nkonyara bari ko baba ko bwateranirwa nestimega asata rete gati bunge North Mugirango bunge West Mugirango na bwe bunge ya Kitutu Masaba egati ya bara ikurwa se county Nyamira bakorogwa muno mo senator we county yo Mheshimiwa Okongo Mogeni negati abajumbe kurwa se county yo nigo baikiranete na kumwakira mbye muno se banyatwa bakoboya bananchi magendra iganya teko agakurokuru ase serikali anyarko baga kwane ko bunankuri ndware unenchiremo yabarabo chikogendera konyora manga muri kitofat gad gisemba nware ngasenseme yo roboti ruwa ya senchira Omuwaziri w'ekinguru cy'umuriro Omuske Opiyo Wandayi igorero akora etaro imeye county ya Nyamira asoko cyakya ogwokiwa Westima Achema na kwa very good. Oberio oyoiga nigo serikali enene yatumekire kishiringi kimilioni kimya isano nemo na merongo ebere. Sisi kama serikali tumeamua kwamba kwa wakati huu ile jukumu ambazo tuko nazo ni kufanyia nyinyi kazi. Na Mheshimiwa Rais ametoa agizo ya kwamba sisi wakati tunafanya mambo ya maendeleo ya kusambaza stima tufanye bila mapendeleo au ubaguzi wote. Hii kaunti ya Nyamira serikali kuu imeweka pesa taslimu 620 million shillings. Hii project ambayo tumekuja leo kuzindua hii ya Sengera ni amana sana. Ni amana sana. Imetugharimu karibu shilingi milioni 7 hivi. Na imeunganisha au itaunganisha wananchi
customers karibu 100. Kurwase ebunge ya North Mugirango nigo mubunge Joash Nyamoko akwana ajaiga kubatakana na magenderero ayo ase bunge eyo. Vile tuseme asante kwa sababu ya ile kazi ambayo umefanya, tukahakikisha kwamba tuko na moto pande hii. Vile tulikuwa tunatoka huko kwa shule, vile tuliongea wakati tulikuja kwa ofisi yako, tulikuelezea ya kwamba we still have a higher percentage ambao ijakuwa covered katika maeneo ya Nyamira na sana sana katika county yetu. What we have as a coverage is about 56%, na kwa hivyo vile tunajua stima saizi is an essential facility that we should have. Ebunge area ya West Mugirango nigo muyiga uyoboigo okorekana ase wodi ya Busamaro ekenyoro kya girigiri abwase umubunge o West Mugirango agokera amagenderero ajaiga boigo omusachu uyu ekera igunga girigiri no sobo senator ngana ende stima ekwa mete miaka na miaka teba na ina wala motebetinga mayale no sobo senator esimeyi no MCR igateba ngago chabwe ko monyene aite kujiokia erebuya gosere mube Etaro eyo boigo nigo yekiranwa no moseneta bwe county ya Nyamira omuske okongo omugeni omubunge omochore bwe kyama kya ODM Irene Mayaka abayigo omunyakerogo ojiotamo omuske Walter Nyambati Kana cha ngani make sure nga bintu byao byonse byakorereki Nonye nigo omoseneta oyo muske Erikio Kongo omugeni nigo asaba omowaziri oyo ase wizara yaye n'ekinguru kiri abwate kwenekya kitaya nchiraroro ase chichiro cha Nyamira. Tunajaribu kufanya biashara kidogo kidogo ndio tunaletea watoto chakula. Sina mna hiyo. Sasa hizi market zetu ziko hapa Isinta. Kwa hiyo market kuna taa ile inamulika kweli? Tunaomba tupate hiyo mulika mwizi waziri. Ekerenyo. Hiyo ndio ile market ya muhimu sana area hii. Lakini hiyo mulika mwizi hakuna. Ama namna gani? Sasa na pia nikiwa hapa kwa sababu mimi napenda kila mtu. Nataka pia nimuombee gavana wetu. Alikuwa hajaamuka lakini nataka nimuombee kule chini Magwago. Kule chini pia wako na market. Magwago, karota haina moto. So tunaomba waziri ukiwa hapa utusaidie hizo market zipate moto na zile zingine nilikutumia mingi zote zijapata moto utusaidie. Ekerekekyo mbakwanira amagenderero yechipara anene imeye bunge ya West Mugirango. Nataka uchukue maneno ya hii constituency ya barabara in a very special way. This is the only constituency that does not have any road under bitumen. Ikiendelea hakuna contract ya lami katika hii constituency kwa miaka karibu 15 ambayo ilipita. Hata ile 60 kilometers ya tama constituency zingine zilipewa, ya West Mugirango haikufika. Na nimehakikishia rafiki yangu senator pamoja na mbunge ya kwamba nikifika Nairobi nitawasiliana na mwenzangu ambaye anasimamia mambo ya barabara, Mheshimiwa Davis Chirchir, ili mambo ya barabara ishughulikiwe kikamilifu. Hiyo ni ahadi. Jingo ripotere getembe kurwase eskuru eyeiga ya girigiri eyegotoka imeye wodi ya Busamaro ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Njefatigadi Yesemba Bemana Fatkat Gisemba Norbotiru Rwamagendero asinchira yobuikiranu asetare yumo waziri ase county yo ya Nyamira bona bamenyi ba Nyamira anemona ase chibunge cho banyarta ko ba konyora okubwatirwa next mega ase omwaziri arietaira yogo cyakone kyabune serikali nebegetemiro biryo yogo cyakone kyabana inchi ase chinsemo cyonsi tari Nyamira yoka kurenda sensi ya Kenya enkubwatirwa bare ne omuriro iga westima herio kwegandiria konyora oburabu nabo yogo kwene kyemiro biryabo ngoikiranira senchirengia tugotigana na magendero mwanchu murigera somo yoyo nige gatia barai bari baikiraneta sensemeyo anemono kurwa ase county yo ya Nyamira
banyarte ko baba gukwandro kugania gukororo kwa baraikuru asoro kongoriga gochamo elio kubwaterana bwenchire moyo kwoko boke serikali erituko eyeri ya Kenya Kwanza nsi oburaibuae muraibu nsi ya Kenya muskule muruto kwene kebuna ande monoro kongorwa gusi ndochie konyora amagendro igatia bara ya buboigo nigo bakwandrete okugania okuya gochia ase mheshimiwa Raila Odinga ase sabari ya yo mwerio yo gochia kwene kyo goikirania ogochorwa base chikure chikagire kwene kiwa eikende gocha kwene kana chikoba omubui wo oburaibu bunyakero go kyombekeri kia African Union Commission asensemeyo ya siasa mulikito Polycarp Okara na nabwateretie nabono roboti uriga asinchele wekirana asitariga yo mwaziri w'echinguru chumuliro Opiyo Wandayi iyo yachakirime ye bunga ya North Mogrango eria ya West Mogrango amone bunga ya Bogetutu wa Masaba nigo yale toko semelio konene guchase binyole binge ebibya berema igasumu suntekelibe kubwatekana mono gutabekerwa estima. Waziri, nataka kuchukua nafasi ni kukaribisha hapa Kitutu Masaba na Nyamira. Ukwanekere kiwa baraikurwa sorogongo rwa gusini ko bagendere ko bagotogie serikali ejo ya rosi wa monomo raia monene bwenso muske William Samoei Ruto amo no muske Raila Amolo Odinga ejo yemanya kanti na broad based government. Kwa hivyo tukiwa hapa tu support gaki broad based yaito taigo nalitara nyore vinto bikeiga nyago chanka taigo sindio tukwe wenye akili. Tunamuombea baba katika ile uchaguzi wa Afrika wamugakoria nyasaye atakumworokia obosio nera kunege ntokeriaga mbere Afrika. This is our prayer that baba sweeps that thing and we go into dancing mode next year. Wewe mheshimiwa Opiyo Wandayi ni waziri ya Kabero mjumbe lakini asenge nchobalewa ichamo legeko ya minister. Wewe tubwato yondoko rukumbadi, tubwato kina Hassan Joho, tubwato yondoko rukuparanya ni kwa sababu ya kuangalia na kuangazia maslahi ya Wakenya. Hainama ya uzinamawe. Kwa hivyo tunaomba tushikane ili tuhakikishe ya kwamba watu wetu wanapata manufaa kupitia kwa ile uongozi ambao tulichagua 2022. Saizi hakuna marumbano hata kidogo. Bagukwanekere ikiwego niko bagendere ko bagosege tomugusina ne nabaraikurwa sorogongo rwa gusi ko bamonobomo ilyo kwenyorera mange kuru ase serikali yeiga omwelyo yabara yabega niko bagendere ko bagosege tabagusi banyara ko bakobwatesha buraibu abo ilyo babakorera magendero na kubaikiraniria achira chabo una babalirete chinga kichi campaign iyo ndiyo kanata itemba kurire so muno yoito gendongerie kiabune karoto gutarama gendongerie kiabune karoto gakitoiwana none bukwa kanga abantu abamwabo bamenyeta buya yenga chinde ruchamo chiko iterigende kiek oroche una toikana sta yotwa chete tole libo elimo tokaenda bakeso mu minister litikolie ichume eria kumatabinge binte bito mbikwamete oroche within a week yochire otoire estima alino tomogirango otoire west endo otoire Kitutu irebia osababe kulinda sensema ya omubunge bw'ekinseme kiga kya Bogetutu wa Masaba omusike Clive Mpanegisairo nigo atogirie omurubiririga nabo igo kuliranga nakikunyara ko bagakogendera ko bakorera aba Bogetutu wa Masaba amagenderero amange. Asante sana egente kenene kanyagutosabira kelinko nyora nanya kubarumi rero nabarumiri estima anki kandi tinkubarumi egente kyao kyatokire tubwaterane tusabira abarayi baito tokore gasiamo nande muntu tabaza gutumia estima koreto gwetana kati yetu estima na abatebiri nyonsi eso igure muna naye bwateti onde nane tacha ko tani estima yaru etasangao ninche mwasabete estima karona tenende desitundu bali mata nande nkabatebi ninche ndole ngamwanyorire estima ningendere gotema basaris abanamba ichoreti chibesanganyete chikoru treasury chicheki narikire chigende school. Ginko ripoti rigetaseni kia uwanjete kia Gatembe kuruiga ase kaunti ya Nyamira inchi gonkuru kwa Polycarp Okara. Etari abeno mwancho murigaria yenegetie amaya gocha sabe menye be county
ya Nyamira na begombia mono Fatgad Gisemba na Paul Kapokara koene kiabuna engoto manyumura senchira yobo ikira nukubwatikana netari yo waziri Mheshimiwa Opiyo Wandayi togoska bosio korena se county ya Kisii bono ni gaba menye mwancho morigaria bekenyoro keburi ni go babwato moichano mone mega yokuborwa macha sense meyo asegeka kimyaka 15 bono nigo bakonyara ko bago kwandra buna nyagosira mo Jumbe Simon Ogari uyo nyateko bakagosira bogima bwaye nigo aba segesere tegesimekyo asemyake yo ya rebikira bwani gakorende akanyara ko baga kurwarwa soboiko bwense nigo gesimekyo getaria senchirengia yo kweneke barabo nkonyora bara mache kwegenderia semeroberio yabo tambete turategera chinkwa macha aya igato chandete community eburia Etua na rueto bole mobuno mongi no moboraka amacha konya abantu abana besukuru nyasara bachandegete bakenya gitari nero bona abantu asitogo chiroche togo chiare gakia serikali omo chumbo itogari are nero rosatia makunyire tukuru aburi tangani no mwesimi ugali agatakanya agatorosalia maji akambuya agatakanya sieka for 5 years no kelio nero chire onyasie kirese miaka 3 bona ngitu akunyire twege simeke tawakorera mwa twale gwanja alifo mindo kwale gwanja suka ige bulio toroselia macha ya iga tonywe elinde twesibye tororekane ko babantu onya tariba twakaka buli akatorutense toyura maji koreka no murai nero tobegete gachiru fekita yo jago cho tuachi nyinge sana lakini asa makoro taiyo robano ngo sabe serikali moto bwatesi tonyara konyora machi bulia bono matitali angega tangine bekira ya menyire miaka 15 matitayo bone serikali mwala kozorera mabera mutokonye abangina bachandikire entu twaborwa macha bagaka toko isibinka bagitokonye serikali macha abikiruga koli miaka manyomo mwana bwensi byo iboletu ojire bakafo mugwari atanya kunyi macha ndibara soko kanikwane arosi kubwango gusibagende Wancho morigaria bono goikiragwo no ntegete toiro mutimo kumutanga nikima asema mbega somorberio bwetwanya getemberi tukeriga tokorena sensemo ya kabere ndo chikoba toko gendra sengenchoro botirwa bene ndore ruari gandino morikito Daniel Ontiri kubwatkana na ya negative sensemiri ya mara ni mwako 2021 asaba kagirwa boborgibanya takoba bago sambwa oikagosiria obugima bwaba se chama te chabo cheso kirena gokwana asenchira yobo ikeno nande buna nachika kogotebya nto chigotwara nsemo ya magazeti abaga sensemeria ya gatatu ndo chigosangana bagani ACS studio igoto skare gandra gosangana into naboigo inkorana nchiko nyako bagi nkorigerie igatie birengererio bino naboigo korigeria bari banyara ko bakoboka na into asensemeyo yemitando naboiga se namba ito yesime yes studio to skare korena torasege kagetarigeta Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekionga kiamamogusi Sha Ceramics netuka eyeko n'ebintu by'obwagaji au asilikolitense nkonya bali mirror and cabinets asebabwate aluminium and accessories mbabwate mirango y'echingenjo au mbabwate chitanki au nabwego kurose company au locks and accessories babwate chichogo se toilets ejochire chechingenjo au nabwego n'ebintu bikutumikase e bathroom babwate kitchen sinks nabwego ne tap babwate bintu bikokora plumbing au babwate marbles and granites nkona bale MDF boards kona bale deformed bath chichingenjo au babwate bathtubs babwate tiles echichire chichingenjo au konya bale boigo ebintu bunabono wall to wall carpets nkona bale boigo chirangi korwase company au asibabwate chimashine echo chiko chiburukania babwate biro byechingenjo au babwate gypsum pots chisimiti amabati egati ebintu binde binge ebyo bakonya seligolirense niko bagutuka asenyombere manyakanta na Cansons Plaza asebara ya Kisii Kisumu imbeyo muchuyiga obusungo asamange naboko bakiresi bibweterasa chinamba cyabo 0703943972
Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. 1 2 3 4 5 Makopio ene ngombe bwa kwani ni sanamu ntate ngote biga makopio engombe je kajaho entere yirulete ebine biyanda mama ke muntuma engombe je nigo okochikwa getika siko ya tweru pakaba gumbangali bono ntate ngote biga kokokonya pitata ntate uminyoke immediately gale somo chito bosongo eduka neregalie korukunga enokem agropet enokem agropet Enokem Agrobet Limited. Enokem Agrobet. Straight. Wanafanya kazi gani na ng'ombe yangu? Wi kama lioko konyora immediate. Kwanza ligeli no mogondo, ligeli bano. No mogondo ligeli. Toko ke ndoko no na malioko. Yoko siye ke nyambi iga right and direct. Mogondo ko be very clear. Enokem. Wanashughulika na ng'ombe ama na shamba? Enokem Agrobet. Ego tir na kerege ntoke ko rukio pole mitata. Amangana je chingo ko kutuka Enokem. Amangana je chiombe Enokem. Eduka ya bene ne Nge gotoka gali chogo ekero gotira buno rio monto kwa Nyamira gali chogo no monto gotira Nyamira nsa kisi town chogo esikati ki aje bono konyora Enokem Agrobet ase eduka ya benene mapema Enokem ni bwatoro saguronda asomo chito bosongo aiga farikoni mapema oposti amaguta seli mapema nchirinditiyo aje korai gali sibengombe yo chiko chango kobe mapema sibengombe Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Nilan Hub niye moya chiduka echichiko n'ebintu bigutumika service na bigase nyumba yao yani furnitures asili golidia mabuko ebyo bikomenya segeka asechinsamo cha living room mbabwate chi throw pillows echujire chichingenjo au nabwego nechi kala au mbabwate recliner sofa sets echora onchora nebuno kuganya kwawo kole nkone bale fabric sofa sets echuchire chechi 7 seater nabwego nechi 6 seater echuchire chechi rangi nechi design au nkone bale marble and glass top adjustable TV stands echora tumeke aso kubeke TV yao buya ase chinsamo cha coffee tables nkone bale wooden coffee tables mbabwate glass top coffee table nkone bale marble top coffee tables egatie chinde chinyinge asinsamo cha dining room mbabwate dining table na boigo nechi set korwa asemete ya mahogan echuchire chechi 6 seater na boigo nechi 8 seater na boigo mbabwate marble top inyuranga Nilan Hub igobwato murulio olipa pole pole asuwanchiru wakanira ebintu biga ngorangora wika wakolire tonyore imeyo mucho musongo ase barayasunika migori otaraikasenya gitari ya nyangena boigo nabogwaka esimi gwetarase chinamba chito echuchire enote sano ibere kyanda eyemo isano ibere isato kyanda ibere inye kose enote sano ibere isano nesato ibere inye eyemo inye isano ibere inye elio okole amonjirio asinka ya olero Nilan Hub where style comfort and quality meet. Gitembe Television ekeonga kiamamogusi. Eduka ya womo ya Uhuru Superstores Limited nero eduka cholide ilikuwa tukachirangi cha Crown Paints eyure company nambe yemo eyo korose chirangi meyenseliga ya Kenya. Crown Paints nigo emanyira sokoro isia ebintu bilia bikomanya seka ngo kwanira chirangi ejo boigo chire chechi brand au ejo chire chingi ya kirage chirangi chiga nigo chire chibirengo au punabono mbabwata chirangi cho wakwa imeye nyumba isiko ye nyumba chire chikomentera nigwa amavuta yani oil na boigo chiriya chia mache inyuranga chirangi chiga nigo chiri korwase chire chiri guririke iriya gatigati wekari guri iriya bantabati boigo imeya Uhuru Superstores nero eduka yuka iyo bwate emixer iyo wochoganya chirangi wekabunuragani wochoganire erangi yiga aseduke yiga ya Uhuru Superstores na bokwege namuna ekale aho watagete nigo kwa yanyora wekirano tutarire rero eri bwenyorere abamanyi na boigo
yao enekenga enyumba yao use asomanyete use chireche biasara njibwa tokorelekana okuya na ayonsi nigo araikirane ekero otumikite chirangi cha Crown Paints edukenyega ya Uhuru Superstores yegotoka se enyumba ya Uhuru Complex imeyumucho yigo busongo eywerangene duka ya Safaricom Mwigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers eyure angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simbwetera seti namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getemba Television ekeonga kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandegere uzito somya bamura baje kuya mandegere. Karibu sana mwancho murigere naenda sensemega ya kabere yo murubiri bwetu ani yagetembe emambia rero togenda tegusangase inchira yobo ikino chikago kumanya na mange turache gusangase ensemeiga naboigo kurigeria ari aneki kurwa sensemo ya amangana mayembu ya manaso okogenda gusangana turabona tuguskabosio tunyara kuba tukurigereria oroboti ruabene uruo rwanya tukobaru kwariga nigwamo numurikito Daniel Ontiri hasanya tukoba gusangana chiamate inye kurwa sensemo ya Nyagonyi kutoka sensemo ya Marani bunge ya Kitutu cha Chenote county ya Kisii abo abancho babanya tukoba bagusambwa soko kagerwa koba abayibi kagusiria obagima bwabo kitariki 15 na ibere omotinyo 10 mwaka bw'ekiri bobere na 20 na oyomo 2021 asa chinga kecho chia mate echo chia sokire na gukwanda ribaeteire kura chinga kecho ikiraboniga aseba sabire ko inyorwa ne serikali na barabo bagenderia senchirengia mwanchumurigera tigatora tegero roboti rwa senchira yubike eikiga asa roboti ruobene nkurwa sekenyero kya Nyagonyi imiye wodi ya Marani bunge ya Kitutu cha Chenote county ya Kisii asegeta seni kya Getembe twirana na inde magega yemyakene ase chiamate cha bangina bane bemyake menene abasagane twegoika gukwa aso gukagerwa ko babarogi ase nsemeyo ilikomanya buna bagenderete n'ubugima nanye magega yokoera gwikinekyo umwelyo bomutinyo eta chinga kya batogete na momocho bakomeretwe ebisibo byabo nekigambero nyagusira umongina sindege mayaka Rael Sigara Nkware Jemima Nyangate na Agnes Mura Ototo nigo keroyo mo aeneti wa senkaya asino nyirabo amatanga akorere twa sayamo asegeti yeskuru yoboroso yenyagonyi magega yuku kwabo kitariki 17 cy'umutinyu 10 umwaka w'ikirubere na 20 noyomo aiga hase chinka chabo chimbera chabangenabo abanchwa chamelire ne chinyomba chabo nigo chiasikire chiatago kirebobe waigo kubatekana nesaba ubuna ondeta yo omenyitaro na bange babo nigo balenge abatakano abemyake menene aiga nasinka yumongina Agnes Mura Ototo no yotigale taro no mwana oyo mumura omotangi Job Ototo yosanga na intwe buno bogema bwa mokongeire kurababoli baye bonse bakwahinse yumutinyo yomo nabana bande bamwabo nigo bakulinwa no nyina mabaga yechigasi akonenge twakubwatekana no ukagerwa kwa mamo mwabo kobo morogi na goitwa nabanda masoma abo nigatene nigwe kubwatekana no kuborwa gwe school fees mbara bagote school batanya konyore gasi saguria mangana bakonde bari gasi batebunga ahaje nayo uri mamo minori tetwe abantu bakwiro chechesi ekera mbakonyore gasi bagokora igere buyango tebangi gafana yito umwesimi goito mbachi yabo cha feti bonspi asaba bitaba mungene mumuchwangi nesimura Ototo sogotoka bachi barora abana bakote school gemba kote form force babaire babadigiri chigasi banyore kyagera bacha kwekonya so uguma bwabo ikyagera njitenganya kuburi musigone no mwana no yo abana bamintu ikyera no muritori
no muchio bunoriga no gwate ubole meru banane isaguri abana abo msipi kerontige na bana buri kera batayo taringo se bakwete baruarite igo bakwete barasimisire bagaku asegende kitari yekene chimita chinkego kuroiga abana banyagusira omongina sindege mayaka nigo nabarabo barenge konyagwa kesabo igoro yobogima isiko mwamamo mwabo yo olinyagusira bono nechinga kecho banyura enchira omongina wenkeiga arusete weisiko akaboria esababo na tairenerigwa nabasaye abo batarenge namabera aba mwagete emiore menge no mwerio bakamotusia baitito omongina bakamoita bosa ese saguri bono tabwata mangana mange gobachite bakamanyora aikaransite mwaye gesona bakamoira bagokera umukia wekegambero gukora ekinekyo mapema uya boigo bagokerwa n'abanyakinyiro n'ichinga kecho baboria amaskani asabare n'emyaka menene ndorigererio omonto kagotire mongina kagotire somugaga kagotire tomubandike ng'ana omorogi ekigero kitigato chikwebuka sana ase ekenyoro eke giaitu amang'ana aria akorekane taria namang'ana aichandetie abantu na mono mugusui kwa jumla nanyana bo nigo baboria kubwatirigwa kibese cyabo icyo baetwe bache wetinyiria marigano burayo bukoro bwe county ya Kisii kerenga chiringi chiribu emyemo icyo batanya konyora bunanonye cyasogete batayabona chisagosoka nje bakonye anene muno aso kwegendereria igongo saba oyo tochorete bono iga omo eshimiwa Simbarati achibwatie asobwango ngonyendiye kenyarikana achibwatie asobwango egera tomanye ngajibese nyinga iki agete koru 2021 paka bono iga bese injanya gotoikira aigani gonde siko umumongina sindege mayaka uyoringe gati yabangira bane kurwaiga nyegonyi meyamarane se bonge ya kitutu cha North abo basambetwe magaga yokagerwa kubabarogi cyamatikiga nigo cyagendere go singira kuboria kibese iki cyabwatugetwe no boraye bwaitete bachinyore bunencheremo yokogenderia ubugima wiki ikego cyari tuko ni chingaki bune cyarero chingakinda cyo kwarigeneria oroboti rwa bene Ngurubo derege seni kiaga tembe retere nguruko Daniel Untiri Pemano murikito Daniel Untiri no roboti rwa senchira yoboikano mwancho murigaria no kuboria wechi amate echo chinyara kwa chiko nyoro na barabo kwegenderia asembero video yabo tambe na sababu atokiro bosemi ochia sabana inchi gotaimo kege tambokero yogo imokia richika sama bokabo na nemono kwenekia buna abantu abaiga abagotu nkonyara bariko baba kurendwa senchirengia ase ogotakagerwa buna nokoba abarogi na ndi Jumatatu ndi buno ntiri acyareko bagagotwera saguna cyo gotwariga ne robot ronde erwa bene goto nyarako bakogosukaro mwancho murigere tugoskabosyo okongusano gotinde ngore kogendrete konekiwa asenseria ya DRC Congo ase aba observer KDF bagendrete konekyo kongusano gotinde nekiombe kagero kobekia babegu kya M23 asumura iwensi ya Kenya muskule amuruto oyibo igoro munyakero gobwe kiombe kya East African Community agendrete go kwandre berobero yo hebwente kobeko bosere no kwani gokobekwa ocho kwane kya buna omorembe no chikore nero ase chinsemecho aswikira boniga amagima ya bange na boga bange babaire bagoseri kwa chinsobo kubwatakana nechisegi echo chintinde chigendrete okwana ritkori igoro ase nyumba yobora ya State House ase county ya Nairobi muraibwense kiraringe komera negati ababwata nikurwa ase chinse chaisco niganyara ko bakago kwandra okugane okororo wechinkwana konekiwa eligo chia konekia buna obotorumbo chikorenero sense ya DRC na nemono konekia buna rogongorero East Africa na rogongoro Africa rogima ngogendero ra senchirengia of these processes. So we agreed that these processes should be merged into one. Number two, we also agreed that we should expand the space for facilitators so that instead of having one facilitator, we will have 3 facilitators. And we are in consultation between me and my co-chair on identifying the additional facilitators so that we can provide a more robust mechanism and energize
the whole process of mediation in the DRC. And number 3 is to focus on both intra-Congolese dialogue amongst the parties in the DRC and also in the dialogue between DRC and its neighbors, more particularly with Rwanda. That will be the focus of the mediation process and the facilitation process, and the merger of these two processes. We will be proposing for an endorsement from the summit of the African heads of state. And to avoid the pitfalls of the past, both processes suffered funding challenges. We have agreed that this time round, we want to agree on a funding mechanism that is predictable and that can sustain the whole process to its conclusion, because the situation in DRC is so dire, is so tragic. In fact, it is an indictment to leadership, not just in our region, but I think globally as well. Ladies and gentlemen, as the East African chair, I also echo the calls of the Africa Union, SADC, the UN, the G7, European Union, Britain. Mancho murigere yuno muraibu ense muskula muruto inyuranga karo muraibu kiombekeri kia EAC na enekia okumira negatia babwata nikoro ase kiombekeri ya South Africa Development Community SADC se boigo ba nyatko ba komera na sense media Arusha Tanzania koenekia unamba chiko kwandra aigaga ndrete koenekiwa na nemono sense ya DRC goja koenekio murembe nochie koenekiwa buna atebire mbanya tko ba kobeke miroberio yogo cha koenekio okoigwana ngo chigotoka korento muremba se chinse mecho tokure na sense ya Kenya na kurigeria se amangana agesiasa nigo omokonyi bo muraibu enso mokoro Moskerika digasha kwanera litukuri na babwatani bae baikiranete asomo igabwe kaniso ariganetwe ase county ya Laikipia nigo omokonyo yubo muraibu enso mokoro anyate kuire bagerio na komoborio muraibu ense ya Kenya Moskela muruto koenekia abunanko bare ekiorokeriekia aboigo koba omonto kubwatani abananchi ase nchirengia ase kiriatebiria bisia uno muraibu ense nigo area bisi ebwente kwegwa maskaniga mochirie amatukabwango gaso muraibu ense Moskela muruta berega kubwatoka chinkwana chitari chokogokia which Sabananchi. And I also want to, if you allow me, I want to advise my brother, President William Ruto. I tried to advise you, but you did not listen. I told you not to touch the mountain. You touched. You know what has happened. I told you not to touch the payslip. You touched the payslip. You know what has happened. Mr. President, you are demeaning the presidency. The presidency is a symbol of national unity. It's a very dignified office. When you resort to abuses and insults, abusing the people of Kenya, and you are president, you are demeaning that office. I appreciate that you are very unhappy that things are not working out. I do understand as a leader that many Kenyans have deserted you. I appreciate that you have messed the economy and you are stuck. But that does not allow you to demean that office by abusing the people of Kenya who elected you. You are profiling communities. The people of Mount Kenya region, you call them tribalists. The people of Kambani, you demean them, call them Dego farmers. The people of Isiolo, you call them drug peddlers. Mr. President, be careful, because I have listened to the ground and I want to advise you today. Stop. Toska bosewono mwancho murigera togotigana na mangana age siasa nige kyombekeri kurwania obokurume aiga Kenya kia Ethics and Anti-Corruption Commission EACC ense uraibuaye omonyakerogo David Oginde negatia babwatani bande banyariko babagwe sokya
na kubeka gukwandra emirobiri yekiombe kiabekirwe gyogochia kurwania obukurumi aiga Kenya ase bono baene kire kubwaterana na babwatani kurwase chi sector au unenchire moyo gochia kugikira na kurwania obukurumi wega bwanyar ko baboko ene kia korenta koirani maega obokoreri gochia sensemo y'abananchi na bego botumike bobe ebwechi pesa cyumurusi bango ase barire yo gochia kone kia buna esegeiga yo kurwania obukurumi ne chigo ikira na senchirerengia. I believe that we are going to tackle these things, and Kenyans are going to be surprised how corruption is going to die in this country. So as EACC, I do not want to say much more, but just know that we are with you. We want to make you succeed. Be the first IG to tackle this matter decisively, and you will go into the annals of history as a man who transformed this country. The Constitution expects all of us as public officers to uphold accountability and transparency, not only the police, but even EACC and any other public agency. We want to automate the services that are offered by the police. We want to digitize the occurrence book. We want to digitize the traffic fines and many other services that are offered by the police, such that the people of Kenya can actually be able to carry out those services, else we are not necessarily in the police station. You can be able to launch your complaint in the comfort of your home. That is the state that we want, and that is the reason why I'm happy that we are going to be joined by other supporters, other good people, the UNODC, the European Union, and many others out there to support us. Our common denominator in this Kenya, for all of us, both the EACC, both the police, the president, the governors, and everybody, is the Mwananchi. Mwananchi is where our meeting point is. We have to strive to ensure that the Mwananchi is well served in a professional and a better way. And in those regard, Mwancho murigeria abona babwatani bekiombe kyo KCC na boigo abatani kurwase sector burendi bagenda to kwande miroberie egandrete kobe kwana boigo kero mwancho murigeria bikaro bie bunge enane bikagere koiranirwa ritukoria rero ne mono ase abananchi na boigo egatia bari abaganyete korra onye okuna chakori kwa rwetwa ase nikigambere kenene no mona chibi na Lawrence Mugambi kubwatakana noko radia buna obamabwazi miola umoja One Kenya Alliance na babara bangase ebunge yo nigegatia bajumbe bari bose bako boke serikali ya Kenya kwanza bagenda taguye soke na gotabuko na choko nigo gwa etirwe ne chingake. And we look at the coalition, Kenya Kwanza has more members than Azimio. Azimio have also got, I think, 165. We are about 178. 178 against that. Now the others are joining us as well. And I think that is something that is being taken by activists, just to keep them busy. I want to say is they keep them busy. That's what they are talking about, majority and minority. Hiyo kitu ilifanyika samani tumemaliza. Tukange yaliyopita si ndwele. Tukange ijayo. You are wasting time. We have no time to go to Bunge to talk about what you have already resolved. I will stand in Bunge on your behalf kusema kwamba as far as we are concerned, Kenya Kwanza is a majority. Okay, and we will prove by giving the numbers. Are we together? So that question of minority, we are going to discuss it. I don't want to preempt your discussion here, but of course we are opposed to the whole thing. It's just the busybodies around. Even, I'm sorry, even our own charges wengine, I don't know, with some other motives. That's why. Mwancho murigere akura sensemo ya amangana maya na rayo sinchira yo oboi kiranu bono tokwirari bageriga totimoka kego nandase studio ya kabire tokwirana ge kuragense yamo sama miyenda nyara kubaka go ikiranega ase studio achikonkonya kone kebunango so atura subo imebono kurigeria nararia ya arasa magazeti gazeti ya The Standard, Daily Nation, gazeti ya Taifa Leo, People's Daily na wego The Star kone kebuna ngoko manyatore imambia rero nararia ya
akagire kwenekiwa singana ne kigima twanyara ko batokorigeria no umurai bwabo bose oyo kabero umurai bwabo mubwazimio omuwaziri mukuru Mheshimiwa Raila Odinga ase sabari yaye asenseberia Addis Ababa igochaka kwenekiwa se bosi wechukura kagire kwenekiwa ekendiga tunyara ko batoko kwandra amange asenseme yona boigo ebikaro byebunge nene ase omuchori bwe county ya Nairobi ebyo bikagere kwiranirwa ritukoria rero tunyara ko batoko bwatereria nago kumanya nararia akagere kwenekiwa se boigo egotebekana nige gatia bajumbe wetani 100 kurwa sense ya Kenya bakagire komo bwatia ase sabari ya Mheshimiwa Raila Odinga gochase omuchori bwa Addis Ababa Ethiopia kwenekia bunankorenda bare ekura oika edageka yo mweri gotoskar mwancho murgeria coordinator asegeka igetari getambe Edwani yabugire ayo mworo karugetanda Edwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuya mandege uzito somya bamura baje kuya mandege Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Chuo cha anuai cha Rirage Technical na Vocational College sasa kinawatangazia usajili wa mwezi Januari au January intake. Inatoa mafunzo katika vitengo kadhaa kama vile automotive engineering, electrical engineering power option ambapo unahitimu kwa viwango vya diploma au certificate. Katika electrical installation pia wana vitengo zaidi katika kosi hii. Mechanical engineering ambapo ufunzo wa production, wiring, fabrication na crafts na zingine nyingi. Hairdressing na beauty au ususi na utunzi wa nywele na ngozi, fashion and design. Ufunzo kuunda nguo za kisasa. Pia ujifunza embroidery, tie and dye, print, party and pattern drafting. Njoo ujifunze sasa. Applied science, global studies. Wako na kitengo cha kufunza ukulima ambapo wanafunzi wanajifunza ukulima na ufugaji. Kusajili au intake inaendelea. Katika kosi zote hizi una fursa ya kuhitimu na diploma au certificate. Rirage Technical na Vocational College ipo Kigogi Marani, kilomita 1 tu kutoka barabara kuu kutoka Kisii kuelekea Meruka. Wakufunzi wana tajriba kuu, pia wamehitimu kulingana na sheria za Wizara ya Elimu na TVET. Malipo ya karo ni chini ya udhamini wa serikali kuu au government capitation. Pia unaweza pata mkopo wa serikali wa Higher Education Loans Board HALB. Wanabweni safi au hostel. Kwa mengi zaidi tutembelee katika tovuti yetu www.riragya.tbc.ac.ke. Riragya Technical Vocational College, umechelewa kujiunga nasi. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Superstores Nero eduka asorgo ngurigarua South Nyanza ya nchiri amone company ya mabati Rolling Mills eyuko ya bwatuka uchiase abaonia aiga ntobwate showroom asura achagwirigirie amabati anda usialia utagete showroom yeto nigo engale eyuerengia na boigo ekogokie riso yao chingagi ogoswasa liga kurigiriria amabati aiga ntobwate team tempo abo bago kolemiremo ase showroom yiga babwate chingoro chingia chugo kwarigania na boigo cho teberie kende gensi uraganie bago teberie company ya mabati Rolling Mills iko babwate amabati chingenjo au ayuare ye chikala au na boigo ayuiga bwate chi profile net gauges au bunabono babwate normal corrugated na boigo box corrugated asibigo babwate Dumarang ayuare aye chigage emerongetato asama mabati alia ye chigage emerongibire na isaro na isato babwate tile profiles alia au oriental elegantal versatile gross na boigo na versatile mat MRM niko babwate lifestyle ayuago chana Roman Jinko na boigo web design babwate yigani kabwate chikala bunabone lia Chaco Grey, Brick Red, Tile Red, Maroon, Sky Blue na boigo na green. Obutambe gwe mabwate yiga
nigo bokorengana amo nukugania gwe customer mbabwate bintu bindi boigo ebyo ochkunyara kabo gutumika chinga gicho gwakerania mabati yega ase nyumba yao tutari rero ase Uhuru MRM showroom onyare kabo gukwerera amabati yu akomenya segeka ayo guchani warrant na boigo ayo orakoberwa ikasure asubwango edukeyega ya Uhuru Superstores igiye gutoka se enyumba ya Uhuru Complex niyo muchuyigo busongo iyo erangene duka ya Safaricom boigo ngotuka bari ase nyumba ya JM Towers iyo ere angene bengi ya Credit Bank asamange bakere simgwetra se namba chabo 0111161500 Uhuru Superstores, the people's choice, guaranteed lowest prices. Karibu nyumbani. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. HK International Medical Center ni nyagitari nene ya chirenkuma imemu chobosongo yugo tumika chimashini chinkongo ansukumureka amarwire ao nago kwa ubugwenia wetera asi amariogo arosirie kurwa asemete nigo bakubwenia amarwire buna esukari ogwaka igoro kwa manyinga gose high blood pressure arthritis cancer chinyigo imichando yichinguru cyabagaka ubugomba gati yayande amange inche no manyagitari irinike maubanye omo director bwa nyagitari tukoroka HK International Medical Center erega igo muchito bosongo nainde ni gonta getoko barigani mono sana na kubatebinga ni gotogo va services chekerero tugotumia ububwenia bwekerero technology yo kurigererio mubero omugima nainde twarigereria ngambi mo kibiri byasero twaro muchanda twakwa amariogo na amarioga yaito ni gotunya ruseti ase chinse chesko ao nande ni gare habo ayuto kurusia ase chinse buna bono kurustra amarioga sense ya Hong Kong eyeri ni China na amarioga ande ni goto kurusia sense ya Malaysia ayande kurustra sense ya Spain na ayande ni goto kurusia sense ya California Los Angeles California in USA Mario gande na to kurusia somo jo India na ayande ni goto kunyarusia sense ya South Africa ayana ara Mario ga kunyara gusibia umuchando yikorwa somo bero naende nonya ni gokuru mwaka 2011 twabere to kugwenia abantu abange nande ni gare habo tabu atia ni side effect yara kolentere kiagera na ayemete igo karibu sana senye gitari yetu ya HK International Medical Center nabo okubanyora ase enamba 0717176383 HK International Medical Center inchuo onyore obugwenia. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Enokem Agrovet Limited ni gomono ba kwarigania ayumureme chingati chigachiri simeka ochebwenyorere obuyo ne chimbusuru chingia byonse asamugoriya maya kegema ni goba gotoka asongochi obosongo ensema ya Falcon mbarabare ne petrol station ya Shell gusa orosegeru wabo oronene kegema dore jogo angene skuru ijoboroso ya jogo primary bakrasi miase namba 0113-388-513 Kusem 0115-318-887 Kusem 040-186-688 Kimya igeseriao asokugura ubuyo ni chimbusuru chingikiranu kurwa Enokem Agrovet Limited. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. This new year, discover something new every day on your StarTimes decoder. Buy an aerial decoder plus 1 month free classic bouquet subscription to enjoy the magic of African stories on ST Swahili, AMC Movies, and ST Nollywood. Tales of adventure that take you far on Bliss TV, ST Kung Fu, Z Cinema, and Nat Geo. Or a Dish decoder plus 1 month free super bouquet subscription to watch heartwarming dramas that bring you closer. Do you want to be my wife?
Yes, David. I want to marry you. Exciting kids shows to keep the little ones entertained. You got it, dude. Experience the thrill of live sports on La Liga and Bundesliga. For every mood, for every moment. Star Times. Enjoy digital life. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Na batebi na mbasire kitroningisi ego kanza mo chimu gembo nsa stage yechi big nsa ajenye ko tate space speaker ne kabisa live and direct onye ko tate ufa chisi mimbu eto ayeke ntoko koraneke ogo chankoro kitoba ise ko bwanga ko ngaina tikankoro chitibi no chirega etibi uruambara etibiri jambi ebetrio ko tumia nyomba kwa raza ko duniani ebetrio ko kerie gari yao majiji betri na raro fogo laki amaliko no ari ga kurgwe ga sikuka okutura tulijimeno ga ko bugima boko yiga mara moja kwa ragire onyange jonzibi neji ufa nambazi Numbers Electronics boigomba bwate ebintu bina chi speaker amone chi microphone chi horn speaker chi power mixer chi keyboard chi blender chi basi na boigo chibirika chestima chi water dispenser chi radio au mpaka chirie chigari chi TV chi type chonsi na boigo chi size chonsi amo na electronics beyonce pibuna chi wire chi extension cables nebintu binde ebinge akerotari kweba chi solar panels tarere imeyomo chibugembo stage gorigoro oseo kesimi 0729 646 385. Aiga no numbers ba customer baito bons asemole na baliganije kerege nto tobwate na netobwate bintu bichi quality chigoro chingia kabisa. Chaso wenge na nyora kane tigaminyo kenyumba. Numbers Electronics aiga ntobwate kerege nto aserigori dio muboko o. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Christa Marian Mission Hospital ni kubarariya free surgical camp tariki sanwe tariki 14 cy'umutinyi gukabere omukoyega asenya gitari yo ya Christa Marian bariya babwate omuchanda buna oenius soft tissue swelling buna bono lipomas goiter breast cancer screening prostate cancer screening chronic leg ulcers anal rectal cases buna bono hemorrhoids anal fissures na fistula inano inchu nechishiringi chimibere choka puna registration fee bali amubwate sha ngwanchirwere litkelyo abantumbali kigwe asumurubelyo sha batari gwakaniko kindi gyonsi onye kurumugaka ubate myaka 45 gukiguru inchorengege kagarana bira toke prostate cancer yatulire asumubero samange bakresimi asa 0720 266 999. Getembe Television ekeonga kiamamogusi. Gitebe Technical Training Institute nigo ekurwa amegeri jechikosi au bunabono building and construction kusubwagachi abwaseba kwegeria ubwagachi bwechinyumba naboigo ebiwanda au kurubale ekose ya version design garment na dressmaking gusi obusoni bwechianga nebinto au abu ase bali nambeyemo asugutwara machine echekerero nebindebinge nkwegeli bale amangana a beauty and hairdressing aigun kwegeli bale igoria pedicure manicure barbering braiding plating na yande amange ICT aigano institute ye ebwatachi computer nebinto ebinge byokwegelia ICT gwetania skuru ndiyunse era sorgongoro iga asama lieta kwa Alpato Maliba, mwalimu manne Ogetwebe Technical Training Institute. Serikali ya kolizobia sana asoba toa institute ni gocha saya asengencho etagete komenta ochusi ase abana bali bakole skuru ase isemi cy'obufundi nabo boliri moleta abana wache skuru linde banyore system cy'obufundi byamo
boigon kwigeria bare electrical engineering power option boigon neroro asaba kwigeria igorye chinguru cy'umuriro bwestima na kubeka chinguru echo ase emeche ni chikampare ao secretarial na plumbing katiye chindi chinyingi munabono social work human resource management nigo bakora chikosi echi ase ebiringo bya arts and short courses certificate na diploma nigo ebwate aborokia bobwate obumanyi bebiringo bikromono mbaitiri ne wizarega megiria ega nabo ndebwensi akwegerigwa inchubono utari kubwate kegori utari kubwate numumurore usino mweseke gitwebe technical training institute nike kutoka kilomita eyemoyoka kurosomochi umugwawa asepare nene yilami yakure konge kogenda chebera inche Kenneth Mungare Ngaga, a Dean of Student, Getwebe Training Institute. Iga karokwaretiro mwana wa Getwebe security gere guarantee. At present, abana tuwate 600 in all the departments also. Na yonyori kwareto mwana atuare skills tokonye kenye. Asamange bakiresimi ase namba 0713985300. Gitebe Technical Training Institute, skills for self-reliance. Gitemba Television, Ekeonga Kiamamogusi. Executive Funeral Services nigere amunaye chingaki chobokendubwao karwasiririe omwanchwa o igo bakorwa obokoreri ubuye bwebirengo by'ichinse cya Michael bunabegerete nabuna bakoremya igo bwate kigali kinye cyuka kire executive chariot ekora wanigari aina ye Prado ne chinde chinyinge kigali kiganiro kikorawa na executive escort motorcycle casket chabo nchiria ugwanchibuna umwanchu byaraireme ngo akabari kibica boigon kuruse bari ki video chingi ya igo bari magega yenye gitari ya ram nchuba koye obokoreri ubya samange ba kresimia se namba 0798994015 kusim 0769372750 Executive Funeral Services umulemya chinga kichubukendo waino no muchando waino. Gitemba Television, Ekeonga Kiamamogusi. Ufanisi International Hospitality College ne college mono egokoa libagarigia liukwegera chikosi ao kiakogera nigo eanchiri ne kiumbekeria giativet imeyense ya Kenya nigo ekwegeria chikosi buna certificate in food production, barista course, housekeeping and laundry course, pastry and bakery, mixology, food and beverage, F&B service. Nigoba kutoka ase para ya Getare Nyamira bypass Nyankungu Road ase orabakiri isimi 0796145344. Somebody kere email ufanisicollege254@gmail.com. Ufanisi International Hospitality College inchuo wegeronsi omugusi mwensi ase mwabeta karibu ase Ufanisi International Hospitality College college ya Kerero college kwegeria igoro yo burugi twabani ari mwensi leta banafunzi kubwa mono nchumwegere asobo mabwago chumotiri mbia mono. Gitemba Television, Ekeonga Kiamamogusi. Etwani yabugire ayo mworo karugetanda Etwani yabugire ayo mworo karugetanda bana mbale njara ayo mworo karugetanda bana mbale njara uzito somya bamura baje kuyama ndegere uzito somya bamura baje kuyama
Mwancho Murigeria Getembe TV, karibu sana naenda se ensebeiga ya amagazeti umuroberio asembe no muroberio bwetwani ya Getembe Jumaine iga tariki 11 mutionyiga okabiro mwako iga o 2025 inchini gongoro kwa Clinton Ondigi na botoga ndate gosanga iga na Lucas Mogaka kurumaiga ye camera na bego director Havila Kariri kuro studio ya Kabire ase studio chika kechiga na chika gokomanya togo cha koregereria amagazeti gazeti ya The Standard, Daily Nation, gazeti ya Taifa Leo, People's Daily na bego toregereria The Star na radia ya airiri bakari ritangani emambia ro Mwancho Murigeria kurondonsi asore keroga ndate kweroberia gochaka emiroberio yago ye rituko hase ogonkonya kwanika igati ndichubwe kase studio na nyarekoba ginko no yominto gaiga sama miyenda tiganda mwari baga arago kwanya sambu akire. Yes, wakile sana kete. Na bako mkwani Mwancho Murigeria meto motienyo iga ni mwezi wa mapenzi. Timeti ose kwa nyore mwaliko wote. No, sijapata. Ile mtu akona mwalika anaweza nialika. Ini plan sogere mwanyegetinge siasimore kagetenga mbuyamore kutoka ndete konya boka keriko. Kera tunya kwa sangama naye si enchira yechi gazeti. Igo karibu sana. Karibu sana. Bono Mwancho Murigeria gazeti mbwata soko boko kaiga gazeti ya The Standard na boigo ninchi konya kobagin Murigeria gazeti ya The Star na People's Daily na samwa soko boko kwago mbwata kaiga gazeti ya The Daily Nation and of course Taifa Leo ni gazeti mbwata usiranya kwa to Murigeria tarana nara yenge dibaga diabosi. Tao, thank you so much. Tigabono Mwancho Murigeria turachaka ni gazeti ya The Standard kera toga ndate kongya gosanga so bwa gazeti ya The Standard Mwancho Murigeria na origeretie gagwe ase chibichaga go edi bagari ritangani kegima ase pejege ntangani gazeti ya The Standard ebichera go sama nebicha yo monogerio monene bwe bunge omwishimiwa Moses Masika Wetangula alafu gazeti yo rikori mwamuri gotabenga the biased speaker nga nemo speaker bwato wanchiria bagotabenga the majority puzzle high court ruling declaring Azimio the majority party set the stage for a tense parliamentary session today abajumbe nkore na bari vikaro byabo ritukoria lero gazeti yagotabenga libera ndikagira kone kiwasana sebunge yo ekobolinga will MPs for both sides abide by the verdict or will Kenya Kwanza resist the shake up bagotabenga all eyes on the speaker Wetangula whose earlier ruling now seems to have sparked the political storm. But he's the same guy or whether the ruling is the same guy naende gochiko ruai ruling yae but rende I think the issue of being biased for sure if we went by numbers and the honesty as a political parties then the Azimio could have been the majority igomba beta denied lakini rende in Kenya. On Sunday we were talking about the IQ of Mheshimiwa Wetangula being a lawyer, lakini Rende Nyuranga is part of the power brokering deal. So bomobwa Kenya Kwanza na inde normal. Actually Clinton, let me tell you, in Chege Ndongo tabinkeringa our parliament of Kenya yego stamp very dependent yego stamp in one way amangana executive of which we know. That's why penalty lakini it happened na very again say it na very anyway bono bagoteba singincho was listening to one Haruno Totagotebanga it will depend onye abari yabega Kenya Kwanza babekire appeal yokwameria kuna chokoiga otherwise onye mbara ikase court kobeka ekina yokwameria igo it means abara ikora sensemeria ya Azimio the likes of Junet Mohamed the likes of Robert Mbui niko bakagire ko ene kya goso asechia bisine birogo the majority part. And of course we expect also being the first session the House Business Committee you by the way mo chair wana bwendo ko Junet because the House Business Committee nera to organize the calendar of events and organizing amangana 2025 okogenda mwako 2025 okogenda session ye ikobono if at all mbara enda se kote igonere likelinga Junet should chair now the House Business Committee egere ba roberie maybe a calendar ye events
as a parliament. Lakini rende onyambara appeal, but we shall see. Nande nchina but I think these are people nobody getanda kemo ikomono. We are waiting to see. Still they will be the majority. Still no na ba Kenya kwanza they will be the majority because already Timothy Clinton, by the way, where is our democracy? Whereby when the opposition, which should be the watchdog, and then wako dine na serikali. Abange for purposes of unity, making no, there's no unity, bro. You know, bringing down political tensions for the goodness of the country. But then we are waiting to see. We have been having political tensions and we are living. But then we are waiting to see. Asenge nchoneba setaro ya yase orgongo Rua Costa. Muraibi kama karikia wi papatu Mheshimiwa Stephen Kalonzo Musyoka litukurigoro. Niko umete Mheshimiwa Robert Mbui nere the deputy minority leader. Naro chika koralia gari agotabanga bono gochakira rero nere deputy majority leader. Barabukuru asense masenga njoma yetu bwata bantu bali bado bare Azimio intact na bambaro bali bado bare Azimio lakini bare serikali na bono bare moja hapa mguu moja Azimio nduma kuwili lakini no kwa nyamu ancho morigaria tonyarako batoko ngaina kyangi go chikwandika wasenga nchebi karibu nkore ndo bere tukoria rero ase gazeti ya The Standard chinkwana nchitega chu Mheshimiwa Daktari Daniel Manduku omujumbe bwe bunge ya Nyaribari Masaba naboigo enkwana yomo na chibi na Lawrence Mugambi uri bwatu kutoko na chokwega tuchakira Mheshimiwa Manduku agotabanga I applaud the judiciary for its very bold decision of upholding the constitution and the rule of law. We, the Azimio members, shall take our seats on the right side of the speaker, and Junet Mohammed shall replace Kimani Ichung'wah as the majority leader. Ejini chinkwa na tuwa vile toko iwa, mageni haya si mageni jijini, yuno Mheshimiwa Manduku watabirenga we will, ikobo na ntuka nyete kumanya. Alafu asense megayo monachi ebi na Lawrence Mugambi, nera watabanga the holding of the speaker as leader of Ford Kenya at the same time. A key official in Kenya Kwanza coalition evokes the appearance of bias and undermines the independence of parliament. By the way, nalivona berigin kweboli asengencho I understand Mheshimiwa Wetangula na resign tikuru asobora iwe kama ya Ford Kenya in as much as nare power broccoli Lawrence Mugambi agotabanga that makes him cover biased. You know, according to the Political Parties Act, mangana siasa, umuntu weko went or allowed koba omuraiwe chama usikobe within chama no muraiwe nse umukonyi w'umurai aba governor aba senator aba MP na aba MC. But the civil servants like the cabinet secretaries, they are not supposed, including the speaker, went koba leaders in political parties. Bono Wetangula at all, he is a lawyer. Number one, in the first place. And the lawyer, no mundo gotokonya, interpretation of a law. Kero maybe aregari has a court. So, in one way or the other, for me, I can confirm and vindicating my NP, Speaker Wetangula or reckon biased in the first place. The my thing a king here was about more than an hour the champ. Pamoja. African Alliance. Yes, pamoja African Alliance. Nonyo na wata maendeleo chap muwaziri na wata waziri abangi. Muturi na wata DP. The service partner ya Kionjuri. Kionjuri naro. Alafu nyorenga tujibebe nero yosoa William Kabogo. Alafu kuna wengine sana babate ebyama byabo unoyonde Ubuntu sijui bado Ubuntu kama iko. Iko na abangi bare iko for the sake of the democracy and of course once you are a leader you should be an example kwarare yobono na bebwana tenga amaene abantu bwa tirichiko tekatuske insaiga aso kurigeria asegazeti ga The Standard ebicha herega igane ye omo Timothy asengencho moroko oyo kabeire umuraiwe kama ya DM no mabwazi mi asengencho as we understand of now onyara kopaka exit the Kenyan politics for a while Mheshimiwa Raila Odinga litukorigoro na ikeneta somo yega warganete kwa masabana basubati abarikoro sekia makeria ODM sinsemeria Bomas County Nairobi akanyara kopaka gotebanga karachi kwene kya koira chikurechiga
agwa kambu ya mono kara cheko batari koira na bagochia gwanchirana eba gazeti ya The Standard ego tabanga the moment of truth AUC presenters home stretch both Raila Odinga faces the defining moments this Saturday as he vies for the AUC chairmanship with President Ruto backing his bid. A win could see him exit local politics while a lose may signal a dramatic comeback. Will Africa embrace his vision or will key Kenyan politics landscape shift? Na den kwa nenero tuwa retase ege ikaruti kule Jumapili toka tabanga either way. Onega kubwa onega go chekobu a comeback yego chikoba very dramatic. It will be dramatic because in the first place frustration ngo chachire na bengo ma te karmo achire asomo pira. We do watch football. Karako arigire mupira unabona uri mu Arsenal from minute 1 to 90. When you serve a defeat, there's that person in mind what abanga oyere. Me rogera to agora after you have won again, you will have a reason to be nyarebere worked hard for it. Bon kware after Raila has won ntororenga ntobekere heko na kongole umara iwense totabanga maina you had it na watemere we kirage to ikire but I lose again we'll have someone to blame so those blames na chichiko chikogera we have a dramatic comeback yomara wazimio ande nyoraiga tararuo Inyuranga onde Professor Anyang igare an interim until they indicated up to February. In case anything happens. In case anything happens, if he wins, then I think the party structure. But then some again the dramatic. I think in ODM yoka ntoro choko ngusana ko tinimbare nga sense ya Kakamega we saw what happened. Okungusana ga na gari Mheshimiwa Sifuna Roje sai is nowhere to be seen by the way. Ba como rage biara. What do you think when gago chiko make a comeback? Nanga yago chiko chakera kubeka ya uzi aina hoda. That is God forbid onye tariko chiko nyora obo rayo. Sifuna is one guy for sure. You can say that he is the Secretary General ye chama ya ODM. Ya nero murikyo mwenene we chama ya ODM. But what I like about Sifuna personally, no monto who talks his mind. Korwa Azimio gose not to be specific ODM so as serikali gose babwatana nomo omuraibense Dr. William Ruto you have seen Sifuna gago kwa na chinkwana andake chitari kwandamana he's not blindly following ababande yani they are applauding the ideologies check yama na responsibilities chairman and which is good Clinton. You have to stand and you have to speak your mind. Nabakoba within ODM and you criticize the ODM party because you are a Secretary General. You hold the dreams. You are part of the dreams of the Kiamagia ODM if you want it to exist. And I want to applaud the stand. So Mbaro Badia Bago follow blindly. Batariku and Chakurua they speak their mind. And how Bakumo criticize. But we have had many Babo Winoro Chikuru. Serikali wasona ODM tanya kukwana mona. Esenye nchana I think atayi anjiti na ndio maana when Babu when speaks he is very sharp. Kware nabara nyoro kwani randa Kevin. Unaona igoro? Maite Babu when narengere tukope governor ya Nairobi. Yeah, the ngoro igora sense mgoje Sakaja took over the stage. And you saw omora iwe chama ya ODM momo nyene. Tima yetiko sitokoma deba ruro we saw bad. Moske Raila Odinga. He is giving support to Sakaja. And what do you expect Babu win? So ODM much as Omoga Kago Chiko lose if God forbid we are not saying he will lose. We are praying Abwe. Just in case Abugu okwere na kwa enkubwate chikashwal this chair. Unabono nabora nyore Gakwira na back on his own, Sakaja maybe loses the support because ODM will be in order. Kwira na sekoro nyomba yabo. But if you can see is it a desperate move Kiroko Yanga Mheshimiwa Sifuna for the past few days in Tora Morase ODM, Mheshimiwa Babu Owino na Nemonege Tambo Kiroko Mheshimiwa Raila Odinga kumuendos Governor Sakaja publicly na that's ODM. Do you think it's like no ko punish our side gaba kaba kebeso kila ODM go pinga emiro video yes rekadi montrare uri kolikasa geta
sense moye mitandao abatabanga these young MPs especially MPs as ODM bangire kuesokia sana kutaka kubwana nyambari abagaka bari barasikia So for me, I think Clinton ngabwe igere the way. Bono maite kurwa bomuboli bomurai wense na yonda so. Politics ne bwate strategies chai. Nabona nyoro maitandake it's a bargain. Naboko nyoranga no murai wense motawringa the Nairobi integera na ncha scenario ngochiko maybe withdraw give you support. So you never know what it is up to the murai wense chama ya nini. Na hande nyoranga Clinton. Omar Sakaja is one of the smart guys in politics. I ningaji tukumo describe no monto go chiese kintu tukuranga survival politics. Yani he knows how to survive in the political. Unabona Nairobi inyoranga kerok toko in any elections. Umura iwe chama ya ODM Raila Odinga. Nero what the numbers. Nairobi. Igone na kutoka in one way it's an ODM zone. Lakini kama ya Sakaja Keroto bwate pi aba raibe county muna mo women rep mo senator para ODM lakini eroe maja sa governor. Kerare wa point those people bago kolega senera se county he considered the Azimio and the UDA because akotabanga according to ere this is a county ere cosmopolitan ebwata abantu bonsi taringa bona akobeka UDA yoke sengenjere the majority and nyoranga actually the Azimio are the majority in the by the way ya kwerende but he knows but yobale terebaka chisi obabeke he knows nga he satisfies na ngotumia UDA is just a party lakini Sakaja na bwate obwazi mimi yake kwera ngwanya korogote by the Sakaja I've never seen Sakaja stand gako tabumu gakabo because na my denga iga this is an ODM zone he has to do anything to survive in politics so he likes playing survival politics na bako unaona gono abegete escafe ya ODM ngwenda ale mekutano yene na tari korama tanje tikorama yeah bono is survival politics ngomo konya chire and is November bubino na agenda bado na baba ntokete bara consider ko mwakere kura bado yo is no monte to maite go play what we call survival politics ase okurigeria go chigokora ase gazeti ga ya The Standard ne morekerete omuraria Renard Mambo Mbotela hoyo bagotebanga se page ya agatano na gatatu na kianda bagotebanga after announcing the 1982 coup attempt albeit under duress. Leonard Mambo Mbotela was court-martialed over his involvement in the plot but was later acquitted. Mungu ailaze roho yake sagia negatia barari bari ba chire nkuma na koene kya bunango ikarabare emeribiriga senchirengia asege kore kyo kya 1982 ase serikali yari getigonchorwa na kige kogera akoinyorwa ase enchira ya bene no chiko kwanda nsemo yokorenda soko korro mwanchumo rigere gazeti ya The Standard erinde mwesa muri bagaso ase nsemo ya Daily Nation page ya magega ase gazeti ga ne murekerete go soria neke gimekagere koene kiwalitu kori arero ase timu ya Manchester City egocha komera na timu ya Real Madrid ase play of the UEFA Champions League kori go so around of 16 whatever the modern Champions League classic El Clasico about Man City look to Real Madrid example to salvage dismissal season na boy go back Real Madrid stricken defense rip for Haaland and Manchester City the Manchester City defender yo omosamo komanyekana na Rico Lewis it has become a game that you see every year whether that is in the quarter-final or semi-final this year so early so it is a big game and a fresh start tanga kura kwa Ndreke Minanekyo Kerongo kwa walibaga na yoso ase gazeti ya The Daily Nation. Rero of course Champions League nero and the Man City when I work one by they have been having challenges chavo. Yeah, especially of late yeah. Lakini inche na rekoba Pep Guardiola. Kakiri na irete is it last year na irete Champions League. League. Bawa tapanga a good dancer no to exit the stage yeah. Now when the exit numbers onya ndi agenda he could have gone as a legend but bona iga na ando majeti yango te much as kero kwa outshine ria bantu
everybody now targets you mata kire timbo na ye target city ye target so kwa nyoranga mechanda ya bere kore ntoko genda sega seti ya the Daily Nation ke gas page ya bosio nyoranga muraibense na kore tari ya gari aschise mu channel this time na nde na ba heckled go se abarayimbare ba nyara ko ba kore te vurugu kera bwa tumukutano gari abasange 50 ndocheka ga no bara se kota egere banyare ko ba ko rigereri gwanga igetambo kero kiri chiko. Do you think Clinton it's good koirwa jera for that thing? Baige tikwa seke gambero riko rigoro nande this was a mission you crack down abantu bagamega yogo heckle the president kurinde mbabu atogitwe mirobiro negendrete ko nekiwabna the fairness ya barabo konyaraka bako igorerwa mamocha sengenjo medegero kwa bwatiru ngo igore charge sheet. So which is the judge there? Bono bagotanga disrupting the function of the president ine rama mocho kurindonye bago chikotoka te bwatwa mocho no bara chikonyaraka bako bwato kwa so tabange bagikeirege correctio bagotebanga it's not good. Of course, yeah, it's not good. People should have freedom to express themselves lakini then at the same time to advocating it's not good also go disrupt moyega in as much as me some to ko disagree na tingo cha so aligani tinyangi yago I don't know ngiche koreta shida in as much as ntori ko agree on many things. It's good, yes, we differ on ideologies, we differ on policies, but rende korenta chiburaburu it's not good. Again, take a bunangora tabanga ki there are many ways you can express your frustration. The many thing akwenda kokorobo salia that is you have not solved. Na vota mwanjo murayo but we have democratic ways we can remove. Una bono 2027 is coming when you feel that you cannot go and vote whoever you want. And again, unabono kato ko tuara maandamano tebwene ratinga to tuara maandamano are constitutionally accepted maandamano ya amani ukurobekana kwa amani mali yao tatari go sarika bona buno tubwene to kubwatiri chiko egere amangana muna yake ndiko naboko nyoro mugano yu asepeji yakane asenchira yo bwikran to guskabosyo ndochega iga Tima ito sono nyorete Kiptum. Yeah, Kiptum. We have been having issues as a family. Ego paka they are frozen their accounts. Chumo ngwano yo. Inki gego jokiaga lakini asengencho kebenya gosira tigere no neni boko ngusano go tindiko kwa. Weka kwene kiwe sengencho. Se abasa abagaba kweba kurike will. Omedegere will ya. Kiptum was young. To write a will. And I want to go, you know, I go and one a will. No. Sometimes you might. Because your net worth, one and a better traikerna, you're a kerana, maybe Korike will. Lakini again, do we have a specific age you Korike will? No. You go on, I guess I'm going to will. Na bokuri karagire na bana bago chbara myaka enemeke. Na donyo rumonta andake tabu atibanda singejo to muntu na Kiptum I think abwato mwana. Na abwato mwana yomo. So na Kiptum was still young. Yeah. Na konyora tara achieve. Ma tabandu bagorike will. For me I think na bandu ba accumulate. Kiptum was konyora tara accumulate. Omo director na kontevinga abandu bagorike will mbali babwa beneficiaries. Samu ngakira alike will. Ngakubona samu ngorike will. Topo the next of kin. Next of kin. Anyway, that's it. That's why the Kiptum's family area where they are. And of course, Clinton, let me tell you, I'm sorry to say about this issue of mother-in-laws. Pokonyoranga na barabumba nataketesha na bwata mama mwana tatu mama nataketesha na bwata musubati yoye nataketesha bomuraba mu abombari interested. Na nyoranga by the way kerono yangu sigaiga omo sacha kule. Alafu musubati otigaire. Onye family ite kumotetea na bakonyoranga ba mo discriminate in one way or the other because bandembaro bagate abeske ba mwa na malia mu muromento. Are you saying so they face challenges and we expect that, but we are hoping erende na ne dichi kondibwatiwe egere banyore justice. Alafu buna gwate aba asepeji ya kabere eno mwotinyi bo bwanchani ini chama oga kai gama ya sana cash buckets on the rise as women fall out of love with flowers maite wada atraigwa tenda egwa bado and but this time around don't expect a lot of flowers a typical kissy man. I know. Let us not expect from you. Baro bago chikorwa. Bari bako baru lakini rende bari motaegwe please you understand. We understand. You know motinyi bo bwanchani o Valentine and it's on Friday. Yeah. Yeah. Mtutoka ready Addis Ababa.
Bona kama ita Junet yao tabai gara Addis Ababa. Wanachunga kura. Wanachunga kura. Baadhi gara tikangwa kwanda mangana yo kuchungia kura. Tume ayo maandishi si mageni jijini. Ngoi gatora se gazeti hii ya The Star asenge njone kwantu mu baro bajumbe bali basokire ya kolende kura se chinsema icho cha Addis Ababa Ethiopia. Alafu Clinton toko skabosio male midwife defies cultural biasness umongo naraga kor Robert Aule oyue ogokora mangana ya midwife yani no lioko konya waswati bebu atraneti yaga tabanga odifire the cultural norms buna bono oyo no mungwana kurubaringo you know there are those communities so kurigereria bakubwatiri chiko gose their cultural ways lakini ekenega sikagera ndaga kobe yabaswati according to the culture yaba baringo lakini rende odifire all the odds nerebone ore ogokonya abaswati asensemeria temaitinga ekegusige to krokinkero bado gose kya mbaroro lakini rende okokea ke konya gokea mede keroense konya kogendra go evolve na ara mangana na ara konya gosira ngora at the end of the day wacha panya ranga bikore byombi ya so bonge squeeze ebona na chika wote bya sepeji yakane no korro mugano libwa basai bali banyara to kaba bakorete frugwa samurai alafu according to murai Vince Clinton page 5 go sepeji ya 5 750 million trees in 2024 were planted nyoranga murai Vince na bigete policy ya gotebanga by the time akuru ofisi tari akuru by the time of end office ye tam ya entangani 15 billion emete okonyoranga ya simekiru igonga last year 750 million trees were planted. Do you think end of the nikra na borgo he ebukrana if kiru mwananchi meto muraibense na bago kwana but yarebwe katakonyara but we have seen there is a collaborative effort kati ya bananchi ya barai na boy stakeholders by 2030 na bakonya ikire 15 billion na bakonya na ikire 15 billion alafu ga asepeji ya gatano na rimo asari ya ire egekuba ndochira iga put a stop to misrule insult president told ngokoranga amangana yo muraibense nkobare are very sharp maybe tari kworokia okoreto bomo and you remember that the presidency was say muraibense no koreto bomo is a simple national unit bono ga batabigunga anyarko baga kurenda amanganae anene mono ase omuntu komate amangana no muraibu burweto obviously se ensemerio bora yomo konyi bumrai asaka mutenga watch your words na ende inyoranga you are a symbol of national unity. Alafu toko kwa Clinton how Uhuru regard the Cold War threatens anti-Ruto alliance. Ikapono baga tabaka iganga omorai wense umokoro Uhuru Kenyatta na bago regard Gachagua mbabuate maybe mbabuate bono iga the president has something. And I told you by the way kero ogoso ase gazeti ya Taifa Leo the only person ogo chiko neutralize regarding Gachagua as of now Gachagua by the way obeyed very unstoppable actually the only person who can manage regarding Gachagua sebone gaise wesokia no muraibenso mukuru mheshimiwa Uhuru Kenyatta asengenja sebonega regarding is really on the peak and I think what is bringing the Cold War ne egetamba kero ye kiama ya Jubilee konyara kobage ko okoboko one of our own kwa soro ngorwa gusi I think that didn't get well no mheshimiwa Rigathi Gachagua nande uko taesokia ko mheshimiwa Uhuru uko nyara kobaga ko mubwate siasa sengie yiga yokurwania serikali nyora abwata nibo urumbaro bado bara serikali na tiribaga so musikika Gachagua is really wanting that support bataranya nyora ebuna taete so asesa hiyo mtontora nyara ko neutralize siasa cha mheshimiwa Gachagua no mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Igo kerote tukwa nyora manga se gazeti the Daily Nation nyora gazeti egero nyara koba gogo somera sensemo ye chigosori I think in story ya Kiptum nenchira chigendrete gose family yabo egendrete konya kurigeria ngakiba kubagana maria nara yo manena se gazeti ya the Daily Nation na se gazeti ya Taifa Leo ni raso kwa kwago na boko to tevinara ya sensemo yo toko genda se gazeti ya Taifa Leo Gachagua atapatapa kwa naitwa Rurigo kwana nga bono Gachagua
in one way, by the way, Clinton, I want to agree with you. Gachagua bona muntu tayo manage. Nobody. Because he was in the government. Na maite kiki agendete. So na ndo maite we believe, and it's very dangerous. We believe whatever he's saying it is true. Saying na benga bona iga amuntu orenge rumwe. Asoka gote bi maite rumwe ye bwate tomuriro. Ayotale ngona bora arengereri no bo maene. The same way Gachagua bona iga nobody who comes to answer him kerago kwana na inde inyiranga na indo mokonyi bomurai wensoro bona iga Professor Kithure Kindiki igara so learned that is such political okay he's a politician but for me ngoranga rende professor enchira nero we expect politicians ba Kenya bari unabona murai wensa na bagotengo no mwana siasa yani enchira go kwana lakini professor is more of a profession a technocrat lakini rende nkageretenga na rajwe go Gachagua bona iga is a threat na ndo mulimo oyo bado anajaribu alafu gando che hali si shwari kambi ya Kalonzo na Matiang'i kuna tuata by the of the Cold War egendrete esengencho unkwaro chekera umerente na baradia na tebetenga na ekiamankrata ketokosokya igo ento kageretenga merobiri na bangete atebetenga tawe kwana na getige karenga mapema mwagesari magaga sokia kadi mapema na bonyoranga ya sarikire alafu mara hii nitakubali matokeo. Raila sasa asema kuhusu AUC umaete mara hivo mubwazimio Raila Odinga twanarire kera achiri chikura chinyinge and some people are describing him as a perennial loser abantu mbare bono yano na Kenya utaba convincing andake nabwe lakini yere bono iga wate iga tago chikomenya kagucha andinga bono maybe urabo twanarira kwenda ase ekotia juu ya area NN Supreme Court lakini ndende gatabanga nitakubali igo muri kibe gazeti yago tabanga igo bunarwe the statement yago tabanga wanchi nanchirane amangana yue alafu gaiga Clinton toko genda se dondo yeri tukoria rero ntubwate kurwase gazeti ya Taifa Leo igaiga ajitetea kanisani kuhusu madai na nguvu za giza all the way from Likoni Mombasa tetengori Likoni Mombasa aso mongwano yomo bagotabanga nakabwatandake chinchira chimbe akagiri gutwara obo nguvu za giza ke gusi timadinga no boroginda boroke gusi akagiri gutwara chingu very good chinguru chomusunte akagiri gutwara ujamana jitatea sana na benge gusiga by the way we saw our exclusive report report ya bene bantu mbere baititwe esengencho maybe yamangana yoborogi andaka sometimes na mawukagira omuntu but as long as you don't have the right na abo mwe bunarabe for me I don't think someone has a space yo kurusibo ntobo moyo esengencho yo kukagira ebintu bune iko mungwano yoiga tengo tebinga niga kageiringa na baka kogende kanisa takabugati ngendo cha enchikaringia na abwati chinguru chege sunte nande inere dondo yeri tukoria rero Manchumulgeria ine gazeti ya Taifa Leo na boigo na bokoligeria nga Sakaja sasa karibisho ODM rasmi hii ni baada ya Babu Owino kujitenga na chungwa kwa kuunga serikali ya Kenya Kwanza asepeja gatata gazeti ya Taifa Leo na boigo mheshimiwa Trump nere omukano no chikonyora asepeja gatano gatatu abatabanga Gaza asechise gichene kyo kongusano botindi abatabanga inchi za mashariki ya kati zina nifaa Donald Trump adai mataifa ya Kiarab yatasaidiana naye kujenga upya ukanda wa Gaza ulio vamiwa na mabomu. Bono mwancho murigeria tokurigeria sobuango sana inde tunyakoba togokora chigazeti bere chiregaiga tochake omo director na tochake ne gazeti ya The Star torore gazeti ya The Star ngaki ego kwana riri kori mwamu ase gazeti ga mwancho murigeria erigotabanga 100 members of parliament head to Addis Ababa for Raila's AUC poll D-Day. The tightly fought elections is scheduled at the AU summit on February 15th and 16th. Hasewa jumba bono mnatuachika huko manya wameenda kuchunga kura hibichera uneyo mheshimiwa Raila Odinga kiranya tukobagago kanyagago kwenekia na chigo ikirani ya mirobeto abeto kukwandra asobonge query as for 40k civil servant failed to go on leave
nabo konyora omogano yo gawe win for the intersex persons as third gender gazetted bagotabanga okubwankorege kwa wale wa jinsia intersex abagamba libono bare ena kinda kebeke sama bali babwate okay tima tinga wasobo no borema okonyora nga babwate chinsemo ibiri chake cho bantu chake mwanya bantu no ritla yeto maitenga no mosacha no mokungu lakini konyora olenga because of some reasons umuntu twarire chinsemo echi asirimo umuntu oyo mabwaterimo tokubara kwanga hunta I think in Kiswahili yes no egazeti ya the Standard bagochi kusoma omugano yo asebono it has been gazetted like this gender has been gazetted but the state outlines rules to control sad harvesting no chikonyora se gazeti yo ya the start katoske tokora se gazeti ya the People's Daily People's Daily yengeganka yaganda which People's Daily egotevanga ajiri kori mwamu the members of parliament wanasema Ruto's social health authorities a sham nyiro katia bajumbe habara kurwa sensible ya Kenya kwanza babere bako eko kosa umurobiriga osha kurende maiga yabajumba baiga konyara ko bago tegere birengere bya bananchi na kurigeria subwango bokoreri bwa umurobiri iga ase okomerana kwabo bagotabanga the retreat area betaria senseme na basha bange niko basogetie na kuboria maboria mange goro umurobiri iga tukuri goro aba bwatani kurwa se kyombekeri yasha mbaigete bosi ubwe committee bunge kurigeria mangana yo bochenu ase gatia maboria bore tugetare ne dia senjerengia ekaira bajumba bagotabanga umurobiri iga no bwente kurigeria asenchirengia tokoskense magaiga after Trump Kenya takes the begging ball elsewhere awatabanga mheshimiwa Trump ali freeze okubwatoka the aid igabono ebakuri eria ito yo gosabarende gikira chokotokonya Kenya ko bage koirwa sangao no muraibwense Kenya muskula mruto erende omheshimiwa Trump gade adari ko bwatoka besa na ende chobokonyi the Kenya country has taken the begging ball elsewhere tokoske goroga gwe bicho mheshimiwa Kalonzo Musyoka wataka Kalonzo takes on president of historical injustices na kote bitaro yae Kenya ko bage kone kwa sense media cost epejagata na rime gazeti ga People's Daily no chikonyora omugano yo asenchira yobo ikiranu and of course igaiganga beyond roses and chocolates for this Valentine's Day page 15 na kabere ochikonya kabago konyora omugano yo smart agenda asengencho February ni mwezi wa mapenzi na boigo date 14 ne ejuma yeikeiga nyarako bago kugora amaua nyarako bago koba bari onyarako bago koba enekeria obwanchani ne baninche abokongorra gaiga onyara koba kogo ntomera narayo kurwa sense mu ya magazeti rero igonje tuniko twasangira mange sam me asoko korera nkwana yago mweri ya sense me nkwana ne mweri bade asanare nta gotebia asanare na tware concerning 100 MPs going to Kurendeko they allowed because yaro might it's an issue ya abara ibense abagwake kura tuma tinga ankura kiba uchikorenda you are allowed kobeka you are akibakoruka bantu bali bakorenda chikura agents you are agents yeah you are allowed but rende taringa nesa no bago chimaria chikura chiwa kwa chikorenda barumete nabo okobabeka ali kukwa chonja senge njomete this is a tight race it's a tight mukurara igonyoro muntu etire maega amefanya ukarabati bona rende bare kali ko chikorenda nga chukure chiganchi ba compromised number 1 number 2 chibe fair number 3 malpractice renda singe njome to chikura chiro cha Africa we have a problem Africa wise so kurenda renda nchiba malpractice na baba ko nyakoba gari ko ene kena boy ko mheshimiwa rela singe njome te miaka yae na kania bantanga baba ne ko mwe support mwe to bamutike bueka ana bara roka ne ko ba ano offer ombia ba muikange na rere kero barange na batai kase chikura chigwako kama idenga disaba baga ni mbwata ba jumbe ku Kenya imya ribererero anyway tigante bengambia mwana singe njugo sanga mwana into igaiga inchabono nkurunda se studio ngende alafu nane ntomberane asama gazeti tukorinde tigante bengambia mwana sana sogo irari bagari yago torigereria kendera kotegerera na kogokera emirobiri ya Getembe FM na boigo Getembe TV thank you nchenkoro kwa 001 nere sam yenda 001 aga and of course mo director to Villa Karidi agotebanga asorongoro Africa elections have never been won. They are either rigged or taken. So we hope we hope majumba baba kwenda emia
they are on a mission to make sure that Mheshimiwa Raila Nkobware either way, ever fair, ever not fair, ever rigged, ever taken, no direct, whatever. Either way, is to make sure that Baba takes the day. Bono mwancho muri toskare yene nsemo ya gatatu twikire omwerio buna nachika okumanyomoro biro bwetwani agetemberi tukeriga eria Jumaine kitariki 11 cia kiromo tienyo kabere kiro mwaka ekiombekeri kya obomo bwichinse UN nigo gyachagete omurobere go mwaka 2015 erigo chengera obokoreri bwabasubati na baiga bana abanyaruka ase chense meiga ya sciences na boigo technical courses maths mete chi mirobere nere sam na boigo obokoreri gete some careers abang the engineering abange babo kageranga this technical part nigere but the UN started this initiative, I think, no mwako ikomi, this is the 10th anniversary. Yuko chengera bokoreri bwabasubati abagana barabo asense mega ya sciences iko ase studio tuchugo sanga nabagani baito gaiga babere bachiko tumanya ayega asenjere bwikira no nyokoro musubati no koro mwana munyaroka. Don't go too fast, stay tuned. Asenjo daktari Rayoli Douglas Mosoti PhD na boigo Dr. Obed Nyabaro PhD. Rero the round table is daktari endo tuchiko nyarako batuko batuko basemi na gukwandira ninki gekogera abasubati batare sokya sobonge na boigo ninki kebwente koirerwa koene kya bunango esokya baina boigo baigwo moyo kwegende gotoskare kendra kubwateria miroberio yiga obusomoroberio yiga wetwane yagetemba sembeo. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Edwani yabugire ayo mworo karugetanda. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Ayo mworo karugetanda bana mbale njara. Uzito somya bamura bachiko ya mandege. Uzito Getemba Television ekionga kiamamogusi. Josemo Distribute nabonya baya asebinto ao ebyobire ebyekene na ebikerano mbabwate ebinto byamugondo bunna chimbusuro chiriye chetembo Duma 6213 DK777 Bioneer na Bana 691 Boigo KH500 nechinde chinyenge mbabwate Grifo Seta round-ups amaliogo yokurabia na koburuga eliogo simeka lioka otalikorema na amoyo yechingencho ao kurwa asichi kambani ao boigo mbabwate chinyeke nechindagira ao chietugobuna Max Milik na Big Feeds amangana mayanaya Josemo Distributors ni goboigo bakurwa obosemia boboreme kurwa ase abamanyi boboreme bosakegma inyora amaguli yabo nigo ali aya insekegma asebintu byekene utanyore ande onsi nabo okubanyora aso obokoreri bwabo asechinságyo ao buna Kisi Keroka Kirgols nabungoma Imiakisi nigo bagutuka angena roundabout ya KTRH gusekisi Teaching and Rivaro Hospital asebara yenyagitari asamange bakire esimi ase number 0791-444-734 gose 0791-444-732 Josemo Distributors asubwansubu bolemi nobotuge. Getemba Television ekionga kiamamogusi. Amasomo nanine obumanyi nabuborairire omwana okogendera asamatuko ali busyo ne aye omwibuli kwabire gukuri Yesukuru asoraire omwana ayanyorera obumanyi nanene bw'ekikosi ky'amaboko murete Keroka Technical Training Institute elyo aibunduse ekikosi ao igaiga ntubwate ekikosi bunabono eliaya Building and Civil Engineering kubundisa tureboigo ekosi ya Electrical and Electronics Engineering
ase ekosia Agriculture and Environment Studies, ase ekosia Applied Science Department, ntubwate Science Laboratory Technician level 5 na level 6, ase ekosia Computing and Informatics Department, ntubwate ekosia ICT Technician level 5 na level 6, Gitume Lab, ase nsema ya Community and Online Working. Imiyeskuru yiga ya keti, nigotubwate a modern library, iyubwate bintu byonsi ibiraga nibigotumika ali nayo. Kubundisa tule ekosia Version Design, ase tubwate chimashini chekerero. Inkwayeli abale boigo Business Studies na Entrepreneurship, ase chinsamu cha Cosmetology, nigoto kwegelia Beauty Therapy Muranga, ase Beauty Therapy nigo okwenyolera ubumanyi bwekerero unabono hair dressing, pedicure, manicure, egati ubumanyi bonde obunge boigonto bwate kosi ya Mechanical and Automotive Engineering agirira moletu mwanu anyolere ubumanyi bwiga egekogera intake ya January nigo egendrete eskure yigani yere kilomita ya munenu skuru asomo chokeroka Jenkefa Nyakinyanya Mugaka ninche registrar aigase college ite ya Keroka Technical Training Institute Keroka ntubwate course kya kisasa ichuchiragere umwana anyole gase sobwango usaso kwerikana nase gase natali kwa service ase school fees ndasa kutanga kwansi ile busa ase ngenje serikali gotwa what we call scholarship na wego na help loans egente ketanga ni mwana weka Keroka tokumo konya osose program ya kusibisonye tanya alikuwa apply kubatakana no kwandika mwanafunzi wasiko mwana ne background yae igaso ogwanja ko ino abayibuli kumuranje tiganto tiga bana ababerenga tigataba to kasi school ete Keroka muleta sobwango ndo batana na accommodation injwango so that nyole mabagaya abana bagenda gusoma eli baje utakonya matukani mutu asamange na bogwaka esimgwitra ziti namba 0726 588558 gose 07 08330000 asigo ayirena kwenyolera ubumanye ili wibekiri bagari ya asensiga yokwerwanirira. ine kwabeire gukorera asenga kintambe guse nigo kwarwalire na gusalia endibo enyinge aha bono tokwa omoyo inyagitali ya World Fit Health Centers nero lichibuliao nyuranga nonyorobu wenia bwa maruire amange abuna amaruire yesukali amaruire yenda amaruire yomogongo